Тихьакӏэ лъапӏэхэмэ тяжэ. Къызыхахьэхэкӏэ ищыӏэр зэедгъэплъыхьажьыщт. Şevki seri kamera seri kamera ускын. Şevki усэхэр дэгъу сэ Ларисами есӏуагъ. Yılmaz Yılmaz müzik хэты зэхъуми макъэ тэрэзыгъэӏугъэп. Джай хэт ар сэ силажь непэ есӏуагъ фон музик горэ къет сӏуи зышъхьакӏэрэм херэмыгъэуцожь маджэ хъужьын макъэр екъутэ. Şevki нэфэм чылэм джэгухэр зырагъэжьэнэу зыхъукӏэ пшъашъэхэр макӏэ щыӏэмыех темыхьэхэмэ кӏэлитӏур къытехьатых зэдэшъощтыгъ. Ар сэ орэ сэ тыкъэгъашъу къакӏохэ нэсэкӏэ. Ары, тэрэз. Ащыгъум Алисан зы о мыстым уфэӏаз, фыкърэхэмэ уафэӏаз, зы мафэ зы фыкърэ горэ къытебдзагъ. Сыда? Ай о къеджэба, къедж, къедж о. Зэ къэзгъотыжьын. Горэ зэхэ Сыкъеджэшъу щхьэкӏэ О къедж, о къедж. Ай сыкъеджэнба? Ай сыкъемыджэми сэ а зы бэрэ кӏыгъэзы къэзгъотэшъущт. Къеблагъ. Къэбэртай хэбгъэкӏухьащта? Хьа, Къэбэртай хэзгъэкӏухьащтэп хьа пӏомэ. Къэбэртай чылэп, абзахэ чылэп, аба? Ичылэ тшӏэрэп. Сэ зэхэсхыгъэмкӏэ къысфаӏотагъэ мыры мыры зэриӏуагъэр. Кӏо мыгъэ уае ощхы бащэ яӏэпти адыгэ чылэхэр гуӏагъэх. Сыд хъущтыр ощхи уаи къытфещхырэп, оси къытфесырэп. Гъаблэ мыгъэ тиӏоф дэи аӏуизы. Яӏанэ тхьаматэхэр зэӏущи зэхэхьи зэхэгущыӏэхизы. Яӏуагъ зы къоджэ горэ тэри тэжъугъэубыти, мо ощхы къещхынэу зы дуа горэ хьанцэ гуащэ яӏоба адыгэмэ. Джа фэдэ зыгорэ тызэрэгъоинызы, мо шъофым техьанызы, дуа къэтхьын, мэли ныщи тыукӏын яӏуизы, ежьагъэхэу зы къоджэ горэ къаубытизы, къежьэхизы, къоджэр япэ иты шъофым кӏохизы, дуа къахьыгъ, Тхьэм елъэӏугъэх, мэлрэ сыд ягъотыгъэми чэмрэ яукӏизы, дэхащэ дахьэ къэмытэджыжьхэу бгъо-бгъо бгъо зы ощхы къежьагъ, зы уае къежьагъ, алэмэтышхо ашъхьам ячылэ къызэкӏожьыхэм ячылэ зыгори къыдэфап, къыщещхырэп. Я мы тыкъэзыуцухьа чылэхэмэ яӏуагъ, мо фэдиз ощхы къыщещхы тэ тичылэ. Şevki уимакъэ къызэпиупкӏыгъ. Лариса о зэхэоха? Хьау. Şevki уимакъэ щыӏэп. Şevkim къызщиухыгъэмди сэ пыззэжьын. Зы адыгэ чылэ горэм гъэмафэм лэжьыгъэхэр губгъом естыхьажьы уае щыӏэпти, Тхьэм тежъугъэлъэӏу яӏуагъ. Мы мощтэ хъущтэп. Зы къоджэ горэм къеджэхи, ефэнды горэм къеджэхи, ефэндым иӏуагъэр мы Тхьэм телъэӏун фэкӏэ тхьамыкӏэ дгъэшхэн фай. Зы ныщ горэ къашъори тыукӏын яриӏуагъ. Кӏуи зы чэм горэ къащи, яукӏи тхьамыкӏэхэр ягъашхи, Тхьэм зелъэӏухэм оешхо къыригъажьи, дунай егъэкъутэжьышъхьэ а чылэм ихьасэхэм къащещхыгъэп. ӏофхэр фагъэх зы тхьамафэ зытешӏэм. Джыри тхьаматэхэр зэрэгъои я къоджэм тыкъежъугъажь яӏуагъ. Мощтэ хъущтэп тилэжьыгъэ естыхьыжьы. Шевки уимакъэ зэпиупкӏыгъэ сэ сэ къэсэӏо, игъо къысфэлъэгъу. Ти Дэгъу, дэгъу, игъэхъужь. Игъэхъужь. Къоджэр икӏэкӏэ зиджэжьхэм, иӏуагъ ащыгъум джыри икӏэкӏэ зы ныщ горэ тэжъугъэукӏыри, шъо шъуихьасэхэм къащемышхыгъэмэ, джыри Тхьэм телъэӏун яӏуи, зы ныщ горэ къашти, ныщ яшӏи, тхьамыкӏэр егъашхи, джыри зы оешхо къежьи, мыхэм яхьасэхэм къатемышхэу адрэ шъхьафэ зы чылэ горэм яхьасэхэр игъэшъокӏыгъ. Итӏани зы тхьамафэ тешӏагъ, ӏоф хэт лӏыжьхэр, я лэжьыгъэхэр егъохьыжьы. Мыр мощтэ хъущтэп еӏуагъ. Икӏэкӏэ къоджэм къеджэжьыгъэх. Я къоджэ еӏуагъ, Алахьэ ошӏэмыгъо, Тхьэ уелъэӏу, тэ ныщ тэукӏы. Зыр адрэ чылэм ихьасэхэм къащешхы, зыр мыдрэ чылэм ихьасэхэм къащешхы. Мы сыдым илъэу зеӏом, олахьэ ыӏуагъ, къэшъумытыгъо чэм щыӏэмэ, джа тэжъугъэукӏ къариӏуагъ. Къеблагъ, Сергей. Адэ щылэм ичэм къызыптыгъукӏэ къыщещхыт нахь, о уичылэ къыщещхыта. Ары хъугъэр яшъхьэ къырикӏуагъ. Ар Хъоджэми шахьэх. О тэрэзэ ары тэрэзэ дыуа къэпхьырэп, пхэнджэ дыуа къэохьы. Тэ тичылэ къыфэпхьырэп, адрэм къыфэохьы зеӏом Хъоджэри яу ыӏуагъ. Къэшъутыгъомкӏэ шъуичылэ къыщещхытэп ыӏуагъ. Къэшъумытыгъо зыгорэ къашъухьымэ джащыгъум дыуа къэтхьыщт яӏуагъ. Лариса джары сэмэркъэо тиӏэхэр загъорэ адыгэхэмэ епхыгъэу. Шъуеблагъэх. Къэбархэр дэгъоу шъоухъумэх. Ары. Лариса, шӏущэжьэ шӏухьазырэ дэхащэу отхы уеджэ ыкӏи усэхэри машаллахьа тыбгъэтхъэжьызэ тыкъодэӏугъ. Тигуапэ дэд. Туркием зэгорэмкӏэ укӏуагъа? Туркиер къэпкӏухьагъа? Туркиер ошӏа? Ары, сыщыӏагъ Тыркуем, тӏо сыщыӏагъ. Гъорекӏо пае сыщыӏагъ, ащтэу мощтэу зы хъусэ усакӏом зэрадзэкӏыгъэба, зэздзэкӏыгъа иусэхэр адыгабзэкӏэ, ащ сыкъыщеджагъ, сыщыӏагъ, сыхэлэжьагъ. Тыдэ укӏуагъа Туркием, тыдэ урагъэблэгъагъ, адыгэхэмэ уаӏушӏагъа? Адыгэхэм ащтэу ежь Анкарами сыщыӏагъ, ежь Истамбылми сыщыӏагъ ащтэу. Тӏо сыкӏуагъ зэфэшъхьаф уахътэм саӏукӏэнэу хъугъэп адыгэхэм. Амыӏомэ джы сызеблагъэкӏэ адыгэхэр нахьыбэ зэзгъэлъэгъущтых. Тхьэм иӏомэ тэ илъэс къэсэ мы коронэм папщӏэ тызэӏушӏэшъугъэп, илъэс къэсэ конферансхэр, зэӏушӏэхэр тэшӏы, кӏо хэкури Туркиери сыд фэдиз адыгэ щыӏэми Ауропэмкӏи загъорэ Америкэмкӏи къекӏэ тихьакӏэхэр зэӏошӏэхэзы мэфэ заулэ джащтэ адыгэ культур унэм, адыгэ хьакӏэщым тызэӏошӏэзы илъэс къэсэ тэшӏы шъхьакӏэ мыгъэ тыфэшӏыгъэп пандемием, коронэм папщӏэ тыхъыешъугъэп. Сыдэ щыт коронэр, коронэ джэгуалъэр тэщтэ хъурэ шъуадыжькӏэ шъурегъаза, амырэу щыӏа, щымыӏа, яхъушъокӏа? Тыригъэзыгъ, ары, тэри ӏай дэдэу тыригъэзыгъ, цӏыфхэр джы нэсрэ унэм тисыгъ, джыри тис, унэм тис ӏоф тэшӏэ. ӏофшӏэм джыри тадэкӏыжьыгъэп, мары мы мэфэ заулэкӏэ тыдэкӏыжьыщтын фай. Тызэтешӏыхьагъэу, джащтэу тызэтегъэпытыхьагъэу тыщысыгъ. Ежь къэралыгъом апэдэ унашъор штагъэу, ӏоф амышӏэу, ӏофшӏапӏэхэри зэкӏэ зэхэгъэпытыхьагъэу щытыгъэх. Корона узым пае мастэ пэгъокӏыр къышъутынэӏэсыгъа, шъуфежьагъа? Джыри къыращагъэхэп мастэ пэгъокӏ зыфапӏорэр, джыри къырагъэхьагъэп сызэрэтшӏэрэмкӏэ, къырагъэхьагъэми икъу фэдизэп джыри. Кӏо ащ ӏоф дашӏэх, цӏыфхэр нахь ӏоф дашӏэ ай сызэрэтшӏэрэмкӏэ, ежь унэшъошӏым иӏофыгъ. Ну, бэ ригъэзыгъэр мыкӏи адрэ къэралыгъохэм афэдэу тадыкӏи цӏыфыбэ ригъэзыгъ, цӏыфыбэмэ ядунай ахъожьыгъ. Анахь сыгу къеоу къихьарэр мары хъытыум сыкъихьэ къэс адыгэхэр мыщ фэдэу адыгэм идунай хъожьыгъ, мыщ фэдэ адыгэ цӏэрыӏохэм аба ти цӏыф жъугъэхэм. Ащ фэдэу зислъагъокӏэ хъытыум къэбар сыгу ай дэдэу хэкӏы, сыгу къео. Ну, узым зэхэдз иӏэпышъ, зэкӏэм шъузфэсакъыжьынэу, шъузлъыплъэжьынэу сыкъыфэджэ. Джары. Сымакъэ зэхэшъоха? Къэӏужьрэп шӏэрба? Къэӏу, къэӏу, Шевки заорэм оды, дэгъу. Лариса, къеблагъ, уиусэхэм тадэӏун. Шевки зимыхьакӏэ загъорэ сэ сыкъехьэ, игъогу сфэлъэгъу. Къеблагъ. Шевки окӏоды, Лариса джы усэ къыфеджэщт. Шъукъеблагъ. Я зыгорэм, сэ зыгорэм сыредзыхы шъхьакӏэрэ тшӏэрэп, хэт шъуахэ зыгорэ, зыгорэ къысэшъутырмэ тшӏэрэп. Я, уаллахьи теуетымдзых, Шевки. Теуетдзыхрэп шъу. Джуртхэм урадзыхыгъэ. Ащ шъукъыздэӏэпыӏ. Лариса къеджэщта? Ары, усэ сыкъеджэным ыпэкӏэ гущыӏэ заулэ къэсӏонэу сыфай. Мыщ фэдэ усэ угъоигъэ къыдэдгъэкӏыгъагъ мыкӏэ гъорекӏо, джыри къыдэдгъэкӏынэу ятӏонэрэ тхылъым тежэ. Мыщ Кавказым иусакӏохэу тхэхэрэр дэхьагъэх. Ау ежь яусэхэри дэхьагъэхэу, етӏанэ усэхэр нэмыкӏ кавказыбзэхэмкӏэ зэдзэкӏыжьыгъэхэу тӏури зэголъэу дэхьагъэх. Мары сэсыехэри хъурцабзэкӏэ зэрадзэкӏыгъ. Мыдрэ тхылъыкӏэу къыдэкӏыщтым сэри бэхэр зэздзэкӏыгъэх адыгабзэкӏэ. Гущыӏэм пае, Дагъыстан изы лъэпкъхэу арыба авархэм аварыбзэмрэкӏэ даргыбзэмкӏэрэ даргин даргыбзэкӏэрэ зэрадзэкӏыгъ сиусэ, зы сиусэ. Лъэшэу сигопагъ, тхьаегъэпсэу ясэӏо ар зэздзэкӏыгъэхэмэ. Сэри джащ фэдэу ежь адыгэхэм афэгъэхьыгъэу зы пшъэшъэжъые авар пшъашъэ, авар пшъэшъэжъый усакӏо, ежь литературэмкӏэ критикэу щыт. Тэщ пае, адыгэхэм апае ытхыгъ усэ дахэ, ари зэздзэкӏыгъэу адыгабзэкӏэ мы ятӏонэрэ тхылъым къыдэхьащт, хаутынэу яттыгъ, тежэ мары къыдэкӏынэу тхылъыр тхылъышху 1100 нэкӏубгъо мэхъу. Зэрэ Кавказым щыпсэурэ зэкӏэ лъэпкъхэр пӏоми ухэукъощтэп, ар къыдэхьащтых, къыдэхьагъэх. Тежэ тхылъыр ары. Къеблагъ, къедж, тедэӏун тигуапэу. Слъэпкъ къырыкӏуагъэм ишъыпкъэ сшӏагъэшъ, гупсэф къыситрэп. Слъэ къыуфагъ, игъыбзэ макъэ, сишӏошӏ ыутхъуагъ, пэрытрэп. Адыгэ чӏыгум тятэжъхэр фэзэопагъэх кӏочӏэшӏоу. Тифэжьмэ сыд ятӏожьыщтыр апашъхьэ апашъхьэ тфэшӏэжьышъоу? Тизэикӏ мафэм апае шъхьадж сыда ибзыпхъэр? Щыӏэныгъэ цакӏэм исае хешӏыхьэ ыужрэ тхыпхъэр. Ари джащ фэдэ ус. Мы усэр зыфэгъэхьыгъэр адыгэхэм зэкӏэм тызэупчӏыжьын фае, непэ сыд тшӏэрэр, арыба сыд тшӏэшъурэр тилъэпкъ пае, тятэжъхэм апашъхьэ тифэжьмэ, арыба зэкӏэми тидунай тхъожьыт, зэкӏэми тызэӏукӏэжьыщт аӏуаба адрэ дунаим. Ащ фэдэу мыр образнэу къэӏуагъэ нахь шӏошъхъуныгъэу зыгорэущтэу щытэу арэп. Сыд ятӏожьыщтыр еӏо, сыдэущтэу тынапэ къабзэу, тынапэ ӏэтыгъэу таӏукӏэжьышъущта ахэмэ, хьауми тшӏэн фае джыри къэнагъэми, тыукӏытэжьыщтба ахэмэ апашъхьэ, сыда пӏомэ зэкӏэми тарихъым ыпкъ къикӏыкӏэ тэшӏэба тятэжъхэр, тятэжъ-тянэжъхэр, тятэ пӏашъэхэр сыдэущтэу шъхьафитныгъэм фэбэнагъэха, ялъэпкъ, ячӏыгу къагъэнэжьыным апсэ фатыгъа, арыба? Джыдэдэм сыд пае моущтэу шӏэныгъэпсым тыкӏэрысэу, къэралыгъо зэфэшъхьафхэм тарысэу тыкӏызэдэгущыӏэрэр? Тызэгосэу гущыӏэм пае хьакӏэщым тисэу джыдэдэм сыд пае тыкӏызэдэмыгущыӏэра? Шыкӏэпщынэм тедэӏу гущыӏэм пае, арыба? А ыпкъ къикӏэу арыба моущтэу тыкӏэхъугъэр? Арышъыры тэ джыдэдэм тилъэпкъ къэдгъэнэжьыным пае, тыбзэ зедгъэушъомбгъуным пае сыда ӏахьышӏоу хатлъхьэрэр? Зэкӏэми тызэупчӏыжьын фае къызэрэсшӏошӏырэмкӏэ. Шъхьадж иамал къызэрихьэу, зэрэфэлъэкӏэу ышъхьэ къыщыригъэжьэн, зыдэлэжьэжьын фае непэ. Зыгорэ нэмыкӏ цӏыфхэм афишӏэшъущтмэ, адыгэхэм арыба, тэ адыгэхэм зэфэтшӏэишъунэу щытмэ, тызэдеӏэжьын тыфае. Къизгъэкӏырэр бзэмкӏэ, лъэпкъымкӏэ арыба, лъэпкъ ӏофхэмкӏэ ежь. Анахьэу тыбзэ тырыгущыӏэн фае джыдэдэм. Бзэр сыдигъуа зыпсэурэр? Бзэр зыщыпсэурэр бгъэфедэ хъумэ ары. Гупсэфэу щымылъэу е гущыӏэм пае пкъыгъом уемыӏабзэ пыт хъумэ, сапэ техъоу, уфэмыежьэу е ишӏуагъэ къэмыкӏожьэу ущыкӏэгъэжьырэп, арыба? Бзэри ары. Уужэгъурэр пшӏокӏодыщт, умыгъашӏорэр зигъэгусэщт. Лариса, тэрэз къэпӏорэр къыбдесэгъаштэ. Тхьауегъэпсэу, таразэ къыпфэхъу. Цэй Йылмазы зыфэзгъэзэнызэ, ай зы тхыдэжь горэ тхылъхэр. Йылмаз. Ищыӏэшӏэ къеблагъ. Мы тхылъэп тхыгъэхэ кӏо хикае зыфатӏорэ тхыдэжьхэмэ ащыщи усэм тхэкӏэу ар лъэшэ сыгу рихьагъэу зы мыджырмэ япылъ кӏэлэцӏыкӏум итхыдэжь джар къэпӏотэшъуна? Тхьаматэ Шевки сэ зыгорэ къасӏо шӏоигъу. Йылмаз фэшӏкӏэ мессажхэр къатхысы, сэ сыадыг усэм къыфаех. Игъо ифэмэ шъуеблагъ. Дэгъу. Джы къэсӏогъаба мы тхылъыр къыдэзгъэкӏыгъэм гугъэ гъогум тетыхэр сичылэ хэкум къикӏыжьэу ормэл, ормэлы къикӏырэ Тыркум къызэрэкӏожьыгъэм итхыдэжьы илъэс 92-рэ сыпылъыгъ. Сыда пӏомэ кӏо пычыгъу-пычыгъоу зыгорэ тхыдэжь горэ зыптхыкӏэ ишъыпкъапӏи къэбгъэлъэгъон фай, къэбгъэшъыпкъэжьын фай. Етӏанэ зэпыфэжьэу, зэрэубытэу, зэтефэ хъун фай. Сэ сичылэ ицӏагъэр Цэйхьаблэ Абзахэ шъолъырым итэу Абзахэ тӏо зэтекӏых Абзахэ пхъэцыхэр иӏоу къушъхьэмэ атесыгъэхэр чылэхэмэ Абзахэ пхъэцыхэр аӏощтыгъ. Илъэс 1191-рэ илъэсым джа Цэйхьаблэ, Ашуахьаблэ, Тыгъужъыкъохьаблэ, Абзахэ чылэ зэхэсхэмэ лӏы пкъым иуцуагъэр зэкӏэ Остыгъай ицӏэу зы зао горэм урысым езаощтыгъэ хъулъфыгъэхэр. Чылэмэ къадэнэжьыгъахэр нэжъ-ӏужъхэр, лӏыжъыхэр, бзылъфыгъэхэр, сабыйхэр арыгъэ. Зы чэщы горэм джащтэ лӏыхэр, хъулъфыгъэхэр ӏашэ зыубытышъурэ пстэур Остыгъай заом хэтыхэу урысхэр Ашуахьаблэ къыдэуагъэх. Мы Ашуахьаблэ къызэрэдэуагъэхэр Лэустэн Юсуфи къытхыжьыгъ. Мы сэ къэсӏощт тхыдэжьрэп, ау урысхэр къызэрэдэуагъэхэр нэбгырэ шъэм ехъоу цӏыф зэрэдаукӏыхьагъэр. Джащтэу Ашуахьаблэм Нэфсэт, Нэбзыф ицӏэу пшъашъэ горэ ишӏулъэгъуи Остыгъай заом хэтэу кӏо заор яухымэ джэгури ашӏынэ щытыгъ. Чэщныкъу остыгъэ кӏэзэзым инэфынэ пэсэу шъхьантэ техъо горэ хищэу щыс, чэщыр хэкӏотагъэ дэдэу ипэщы иунэ исэу урысхэр чылэм къыдэуагъэх. Ау итхьакӏумэ лъапшъэ къыщыуагъэм фэдэ шхонч омакъэхэр къызэӏом мо пшъэшъэ тхьамыкӏэр къызщыхъущти, пчъэр зыӏуехым янэжърэ ятэжърэ зэрылъ унэм урыс дзэлӏ горэ шхончым ицыпэ ӏугъор къыпихэу къикӏыжьыгъэ илъэгъу. Кӏэкӏэ къэпӏощтмэ, ныожъымрэ лӏыжъымрэ реукӏыхьагъ. Мы пшъэшъэ тхьамыкӏэри къызялъэгъум ныкъопцӏан ишъхьацы кӏаубыти къялъэшъуи щагум къыдадзагъ. Мы пшъашъэр мэгъы лъэкӏэ иӏэмкӏэ язэмонэ мэуцу, ау бзылъфыгъэ кӏуачӏэр сыдым фирикъун пшъашъэр зэфядзы, къызэфядзыжьы. Джащтэ азыфагу итэу урыс дзэлӏыхэр къыриджэгухэу ыкӏи къыдэхьащхыхэу, джащтэ гуузэу зы гузэжъогъу горэм хэфагъ пшъашъэр. Ау къыздикӏыгъэр амышӏэу иныбжь пшӏым итэу зы кӏэлэхъу цӏыкӏу горэ куахъо иӏыгъэу къахэлъэдагъ. Пшъашъэр зыкъуиубыти, пшъашъэм риӏуагъ: умыщын, Нэбзыф, уатесхыжьыщт ыӏуи. Куахъо иӏыгъыр егъэшкурышку, егъэсысы, дзэлӏыхэр пшъашъэм къыригъэкӏуалӏэхэрэп, кӏэлэцӏыкӏур мэгуӏэ, мэгуӏэ, пшъашъэр къиухъумэным пылъ. Кӏо а кӏалэр урыс дзэлӏымэ иш, ишынахьыкӏ яшӏошӏыгъ, ау ишынахьыкӏыгъэп. Кӏалэр яунэгъумэ якӏэлэцӏыкӏу ицӏэ Къэлэубатагъ, Къэлэубат ицӏагъэр. Кӏо адыгэ хабзэмкӏэ пшъашъэхэр зидэкӏоу къэсыгъэ пшъашъэхэр тэри мыкӏэ тичылэкӏи хэбзагъэ ар. Кӏэлэцӏыкӏухэмэ ясэмэркъэущтыгъ пэщэ-нашэ ӏофыхэмкӏэ. Кӏэлэцӏыкӏур сыдигъо пшъашъэр нэбзыф ылъэгъумэ, сыдигъо укъыздэкӏощт ыӏоу теупчӏыщтыгъ пшъашъэм. Укӏако дэд, тӏэкӏу кӏыхьэ узыхъукӏэ, ины узыхъукӏэ сыкъыбдэкӏощт риӏощтыгъ ренэу. Псынашъхьэми, урамми, гъогуми щыӏукӏэмэ кӏэлэцӏыкӏур джащтэ къеупчӏыщтыгъ, зэсэмэркъэущтыгъэх, ау кӏэлэцӏыкӏум сэмэркъэу имышӏэу игу цӏыкӏукӏэ риубытагъэ ишӏулъэгъу шъыпкъ, платоник зыфаӏорэм фэд. Кӏэлэцӏыкӏур зышӏохьазырэ инаӏэ тыридзэгъагъ ины зэрэхъоу къищэнэу, ара? Ары, ары. Пшъашъэр зэкуиубытагъэу кӏо дзэлӏхэр къыримыгъэкӏуалӏэ зэхъум, мо кӏэлэцӏыкӏур къызэкӏом пшъашъэми тӏэкӏу нахь зыхитӏэ, нахь зыкъишӏэжьы хъуи, ари апэуцужьы фежьагъ. Зы дзэлӏ джадэ горэ, урыс дзэлӏ джадэ горэ пшъашъэм тӏэкӏу къезэожьынэу къызфежьэм, ибжьынтӏункӏэ зэ къызжэхэом пшъашъэр инэрэ ипэрэ лъы къырифэу чӏыгум хиутагъ пшъашъэр. Мо кӏэлэцӏыкӏум пшъашъэм дзэлӏыр къызэреуагъэр зелъэгъум, куахъо иӏыгъыр ити Тхьэм кӏуачӏэ къыритыгъэмкӏэ ишъхьэ зеом дзэлӏым куахъор зэпиутыгъ, урыс дзэлӏышхори быгъум фэдэ гъогугомэ ари къишӏи утыгум къытефагъ. Кӏэлэцӏыкӏур щынэрэп, кӏэзэзэу, лӏыхъужъэу азыфагу ит пшъашъэр зэкуиубытагъэу, куахъокӏыр иӏыгъэу язао. Кӏо дзэлӏы горэ гуӏазэ мо кӏэлэцӏыкӏум кӏуачӏэ иӏэм къытещынихьи, шхончыпэмэ къамэхэр япылъыщтыгъ, мыжьыр етэӏо шъо, Ларисэ шъо сы ешъуӏорэ кӏэрэп, мыжьыр. Шхончыпэм пылъы къамэр ары. Кӏэлэцӏыкӏоу утыгум итым къызхесэм, къамэр ибгъэкӏэ къыхахьи итхыцӏэкӏэ хэкӏыжьыгъ кӏэлэцӏыкӏум. Кӏо къызхелъэшъужьым кӏэлэцӏыкӏури нэкъэ-пакъэ инапэкӏэ тефагъ, пшъэшъэ тхьамыкӏэр мэгъы, мэкӏыи, инэкӏо лъы къытыридзагъэм щэхъу хэмылъэ къэплъэшъурэп, ибзэ иубытыгъэм фэдэ зи къиӏошъурэп. Джащтэ гуузэу мыстым хэфагъэх. Етӏанэ мо кӏэлэцӏыкӏоу щылъым итхыцӏэ къафэгъэзаба инапэкӏэ тефагъэ. Урыс дзэлӏищ къакӏуи, а шхончымэ апылъы къамэр итхыцӏэ къыхаӏуи кӏэлэцӏыкӏур ошъогум къеӏэтыгъ. Кӏэлэцӏыкӏур джа мыжьырмэ къамэмэ ялъэу къэджэ. Нэбзыф еӏо, макъэ къэӏурэп. Нэбзыф еӏо, макъэ къэӏурэп. Пшъашъэм гъыным, щэӏуным къыпыщэ джэуап ритыжьышъурэ ичи тенагъэу джащтэм Нэбзыф еӏо, нэужым кӏалэм къыӏуагъ. Нэбзыф еӏо, олахьэ джы хьазырэ кӏыхьэ сыхъугъэм укъыздэкӏощтмэ къыриӏуагъ. Джащтэ кӏэлэцӏыкӏур мазэм чэщныкъу, мазэм инапэ фэгъэзагъэу, мазэм фыӏущхыпцӏыкӏэу дунаим ехыжьыгъагъ. Джар сэ къэстхыжьыгъэмэ ащыщэу хъугъэ-шӏагъэ шъыпкъэмэ ащэ анахь къысщымыгъупшэхэрэмэ ащыщ мыр. Мыжьырмэ япылъ кӏэлэцӏыкӏум икъэбар сӏоу къэстхыжьыгъагъ. Йылмаз гуузхэмэ тахэфагъ, къинышхохэр тилъэпкъ илъэгъугъ. Йылмаз лъэшэу тыригъэгупшысэу чыжьэ тыпщагъ, гуузыр яни аламэтышхом тилъэпкъ къыхэкӏыгъ, заохэмэ зао мыухыжьым тыхэт, зыр тэухы адрэм тыфежьэмэ Сурием къикӏыгъэхэри блэкӏыгъэ тхьамафэм къыдгъэгущыӏагъэх. Тилъэпкъы Тхьэм къерэухъум, тшӏэрэп. Олахьэ, мощ тэ титхыдэжь дунаим адыгэ лъэпкъым къехъулӏагъэ азабым фэдэ зэхъулӏа дунаим зы лъэпкъ къытехьагъэп пӏомэ ущыукъощтэп, ухэукъощтэп. Ау пэсэрэй къытщыгъупшэн фаеп. Пэсэрэим лъэпкъым ищэчыгъэ азабыр гъогоу къикӏугъэр ар тикӏэлэцӏыкӏумэ ягу итӏулӏэу ахэр тыпӏун фай, ау тигу дгъэкӏодынэ щытэп. Тигу дгъэкӏодынэ щытэп. Тхьэм ӏомэ, загъорэ тхакӏохэмэ къятхэу седжэ мы адыгэ лъэпкъыр мы фэдизэ дунаим итэкъухьагъэу къызэрэт. Къытенэжьыгъэхэр гъэшӏэгъон яӏо. Ар тэ тыкъэзгъэнэжьыгъэхэр апэ рапшӏэ тянэжъ-тятэжъхэмэ джа хьазабыр зыщэчыгъэхэр ары. Щымыӏэм хахэу, япсэ хэтӏагъэу тяпӏужьыгъ. Дунаим джы итэкъухьагъэ тытетми, тибзэ дахэрэ тихабзэ дахэ тызпещэ, тызпепхэ. Джыри зы хэку тиӏ, муары тихэку тичӏыгухэр щыӏ, тилъэпкъэгъухэр ис, тигу дгъэкӏодынэу афэдизэу хьадагъэ кӏыными зи къытхигъэхъожьыны щыӏэп. Мо тапэ теплъэу лъэпкъ шӏэжь яӏо, лъэпкъ шӏэжь гъогу пстэури тытехьажьын фай. Тянэ тыкъылъфигъакӏэм фэдэ лъэпкъыр къызэрэтедгъэнэжьыщтым, лъэпкъыр хэкум тызэрекӏужьыщтым амал фэдгъотыным тытелэжьыхьэу тегупшысын фаеу сегупшысы сэ. Те Йылмазэ къызэриӏуагъэм фэдэ къабзэу тигу тымыгъэкӏодэу. Мы къэсӏуагъэ мы къэсӏуагъэ тхыдэжьым фэдэ пчъагъэ къэсӏошъущт. Цӏыфми агу згъэузы сикӏасэп. Ай нахь гуузхэри сэ зэхэсыугъоя цӏыфхэмэ къяӏотэжьыгъэхэр стхыгъэхэр сиӏэх. Ау орэхъу шъыпкъэ забгъогу къэткӏугъ. Тхьэм ужыпкъэ мафэ зэрэлъэпкъэ тешӏыжьи, тилъэпкъи, тихэкуи, тибзи, тихабзи къэтӏатыжьэу зы лъэпкъ, зы хэку тыхъужьыгъэу джа мэфэ дахэхэр тигъэлъэгъункӏэ селъэӏу, сыфэлажьэ, сигу хэтӏагъэуи джары сызфаер шъыпкъэ. Тэрэз къэпӏорэ Йылмаз, тигу дгъэкӏодын фаеп мы текӏон лэжьыгъэм интернетым къытфихьыгъэр бэ нахь, ма дунейр цӏыкӏу хъужьыгъ, тызэхэтэу нахь тызэгурыӏо, тызлъынэӏэсы, хэкури, Туркиери, Ауропэри, Үрдүн, Суриери, Израилри мары тызэхэтӏысхьэзэ дэхащэу ти къиныгъохэр зэфэтэугощы, тигупшысэхэр зэфэтэугощы, тыдэщтэ теӏащт, тисабыйхэр, тинанэхэр, тибзэхэр, тихабзэхэр тыщтэ къэдгъэнэжьыщтых, джахэмэ тарегущыӏэ. Тэ тигугъур. Зыгорэ къасӏо сикӏас, лъэпкъэу тыкъэнэжьыщтмэ, тызхэт лъэхъанэм дедгъэштэшъун фай. Лъэхъанэм хэзырэм неущ иӏэп. Сыда пӏомэ мы лъэшӏэгъо тызхэтыр шӏэныгъэ лъэшӏэгъу, технологи, интернет лъэшӏэгъу. О зэрэпӏуагъэм фэдэ мамэ интернет зыфяӏорэм, компьютер зыфяӏорэм къэрал гъунэхэр иӏэтыжьыгъ. Тэ фэдэ дунаим итэкъухьагъэ лъэпкъмэ афэшӏкӏэ мыр дэгъу дэдэу къикӏыгъ, мы амалышӏухэр къытетых. Етӏанэ дунаир, компьютерыр, джа шӏэныгъэпс етэӏо Ларисэм цӏэ гъэшӏэгъон горэ компьютерымкӏэ къыӏуагъ, джы сыгу къэкӏыжьрэп. Дунаир Шӏэныгъэпс къыӏуагъэр? Ара, дунаир зыгъазэрэри компьютер. Интернетыр хъытыу. Хъытыу. Ары, хъытыу. Дунаир зыгъэзэжьрэ джары. Къасӏо сикӏасэр лъэхъанэм джай зыдедгъэштэшъукӏэ лъэпкъэу тыкъэнэжьыщт. Ау лъэхъанэм иужытык изынэкӏэ цӏыфхэмэ шӏэныгъэкӏи сыдыкӏи тазхэзыкӏэ тиӏоф дэи. Йылмаз джыри къыпфэзгъэзэжьыщт. Ларисэм сфэзгъэзэн зыгорэ сеупчӏын сыфай. Лариса, тхьауегъэпсэу Йылмаз. Лариса, шъуздыхэсы хэгъэгум сыдэщта адыгэхэмэ къахаплъэхэрэ адыгэхэ яужэгъуа, якӏаса, къин шъуиӏа, шъузэрэфае шъузызекӏуа, загъорэ адыгэ хасэ шъуиӏа, адыгэхэр шъузэӏушӏэха, бэми макӏэми шъузэхэс къэпӏотагъ тӏэкӏу къыпэкӏэ. Къеблагъ, Лариса. Упсэу. Мы илъэс заулэ хъоу сыздэсым сызӏукӏагъэ зы хъурцэ нахь мыхъуми. Хъурцэ зыфапӏорэр Гурджистан лъэпкъыр ары, Гурджи етэӏо тэ ахэм, арба? Ары. Зы цӏыф къысиӏуагъэп адыгэхэр е дэих е зыгорэхэу. Ухэта къызыоупчӏэ, сэ адыг сычеркес зэрэпӏо, а черкесхэр еӏо, мыхэр цӏыф дэгъух, цӏыф дахэх, цӏыфышӏух аӏо, хъурцэхэм анахь пэблагъэхэр арых адыгэхэр аӏо. Зы цӏыф ӏае ыӏуагъэу сэ сапэ къифагъэп. Е. Нахь ныбжьыкӏэхэм узяупчӏкӏэ, ну, е къызыоупчӏхэкӏэ ухэт аӏо, сыадыг зыпӏокӏэ, къыхэкӏы амышӏэу, аба, адыгэр тэ щыӏа, адыгэ тыдэ щыпсэура, сыда пӏомэ джыдэдэм къэралыгъохэр зэфэшӏыгъэхэу ащ фэдэу зэпхыныгъэ щыӏэпшъ арыба. Е сшӏэрэп аӏощт, ар 20% горэм даже пшӏэп, ну, зы заулэ горэм аӏощт, зы нэбгырэ заулэм шъхьаем, янахьыбэм адыгэхэм зэкӏэм, адыгэхэр зэкӏэ шӏу алъэгъух, дэгъух, дахэх, цӏыфышӏух аӏо. Зэуи хъупцэхэмэ яягъэ къырагъэкӏыгъэп аӏо, яшӏуагъэ, зэныбджэгъух, зэкъошых аӏо нахь, зэуи дэй гущыӏэ сэ зэхэсхыгъэп, шъыпкъэ пӏощтмэ, джары ӏофы зытетыр. Ежь хъурцэм фэгъэхьыгъэуи зы усэ зэхэслъхьагъэ. Сянэ шыпхъоу сихъурцэ цӏэр къэзгъотыжьыщтмэ джыдэдэм а усэр сыкъеджэн сыфаемэ. Ора зэхэзылъхьагъэр? Ары, сэры зытхыгъэр. Сянэ шыпхъоу сихъурц еӏо. Сянэ Тигуапэу тедэӏун, къеблагъ, Лариса. Тхылъ заулэ сиӏ къыздэхьагъ, сшӏэрэп ары зэки. Адэ афэдиз бащэ зыптхыкӏэ тэри ахэзэ къыхэпхыщтыр ӏофыгу хэдгъэфагъ. Ары, зэки тэсхьыгъадэ, зэки. Шевке адэрэ тихьакӏэ къэгъэгущыӏ загъорэ зигъэкӏодыжьэу. Ары, къэзгъотыжь. Ар тлъэгъурэп, къогъум къосымэ шӏэрэп, сэри сегупшысэ шъхьам. ӏукӏыгъэп къэкӏожьыщтмэ. Сянэ шыпхъоу сихъурцэ. Хъурцэ хэкур гу благъэ сфэхъугъ, гупсэф тынчыр сигъэгъотыгъ. Сянэ ышыпхъу кӏасэу хэхыгъ, хъурцэр къушъхьэтх хэтамыгъ. Сянэм ышыпхъу угу къысфэузы, лыузы ӏаери къыздэоубзы, уиӏошъхьэ лъагэ бгъэгум дизыбз, уифабэ сычӏэт, насыпыр оус. Тбылыс тыгъэр лыцӏэу къыкъокӏы, мафэр къыфехьы хъурцэхэм зэкӏэм. Хъурцэм имазэ нэгуфэу зэгъокӏы, ӏамчӏэм къычӏэфэ, къыппэгъокӏы. Акӏара, Кахетие, Гурие цӏыфхэу арысхэр шъхьафит. Угу зыфэузрэр Абхъазие, уибгъэрылъын уфимыт. Мыр джары зэрэщытыр. Ай, тыхэхьанэп. Лариса, уихьакӏэ къэкӏожьыфэ Йылмазэ зыфэзгъэзэжьынызы зы Йылмаз зы фикрэ горэ пшӏэрэба адыгэхэмэ ятеуфагъэу мо гуузым тхэгъакӏи тӏэкӏу цӏыфхэр тӏэкӏу къэдгъэчэфыных. Ары, сэри тӏанэ сыкъеджэн зыгорэм. Дэгъу. Ащыгъум Мызэсэзӏукӏын. Къеблагъ, Йылмаз. Джы зы адыгэ пщы горэм адыгэ шъолъырым анахь цӏэрыӏоу, анахь баеу зы пщы горэм кӏэлэ закъо иӏэр, зы кӏэлэ закъо иӏэр сымаджэ хъуи шӏолӏагъ. Кӏо зэкӏэ зэрэ адыгэ дунаеу адыгэ шъолъыр тхьауцыхакӏо макӏохэба. Кӏо зы нэутхэ горэм чыжьэу, а чылэм пэчыжьэу зы нэутхэ горэм мы кӏэлэ лӏагъэм ицӏэ, иунэгъуацӏи, иунагъуи чылэ зыдэсри зэригъашӏи, еуи кӏуагъэ а чылэм. Чылэ дахьагъум чылэм нэси лӏыжьыр имысэ зыпиргъафи, ныор мо щагум дэтэу ӏухьагъ. А сян ыӏуагъ, гъогу чыжьэ сыкъекӏы ыӏуагъ. Хьакӏэ сыкъыпфэхъумэ сыдэхъун зиӏэм, а сиӏэл ыӏуагъ, сыдэхьайнап о пӏорэр. Къеблагъ, къеблагъ ыӏуи хьакӏэщым рищагъ. Гъогу чыжьэ сыкъекӏы гузэжъогъу сиӏ къысфэгъэгъу. Ныом тхьамыкӏэм зыщылъэти ӏанэрэ сыдрэ къыфигъэуцуи дэхэкӏэ егъашхэ. А нэутхэм пэӏо шӏуцӏэ горэ щыгъыгъэти ары тырихи мо телъхьагъ. Машхэ. Ныор къеупчӏыгъ джы. Къикӏэтэу кӏорэ ыӏуагъ. Сэ ыӏуагъ хьадрыхэм сыкъекӏы ыӏуагъ. Лӏыжъымэ зы ӏофкӏэ дунаим сыкъаӏофтагъ ыӏуагъ. Сиӏоф згъэцэкӏагъэ пчыхьэ мэзахэ мыхъужьэ сынэсыжьын фай. Мо ныом икӏалэ зы тхьамафэ хьадрыхэм зэхехы, мо хьадрыхэм къикӏыгъэр зэхехым, къэгузажъо, а Тхьэ къысатиӏуагъ, Тхьэм укъысфиӏуагъ, сэ сикӏэлэ закъо, мо сыпӏугъэ закъор ыӏуагъ, тхьамафэ хъугъэ дунаим зехыжьыгъэр зыгорэкӏэ къэплъэгъугъ шъоӏуа ыӏуагъ. Еупчӏыгъ. Нэутхэм ыӏуагъ, олахьэ о укӏалэмэ сшӏэрэп, джэнэт пчъэӏупэм зыгорэ, зы кӏалэ горэ ыцӏэ Хьасэнэу мэлъаӏо ӏут ыӏуагъ. Джары ыӏуагъ, сэ сикӏалэр ыӏуагъ, тэ фэдэ унагъо лъапӏэм хэкӏыгъэр ыӏуагъ, сыд зыфэлъаӏорэр ыӏуагъ. Олахьэ ыӏуагъ, джэнэт пэсым дышъэ тӏокӏитӏу къысэмыпкӏэу изгъэхьащтэп ыӏуагъэти, кӏалэм дышъэ иӏэп тхьамыкӏэр ыӏуагъ, мэлъаӏо ыӏуагъ. Уа-уау ыӏуагъ, шъузым ар зэхехым ныожьым, мо сэ сиӏэлэ закъо ыӏуагъ, сипсэ хэта спӏугъэр, дышъэкӏэ мо пчъэӏупэм ӏуагъэтыны сыдэхьайнап ыӏуи зыщыхъущти, чысэм изэ дышъэ къихьи къыритыгъ. А сиӏал ыӏуагъ, Тхьэр къосэгъэлъэӏу, узэрэнэсыжьэ мы дышъэр сикӏалэ къысфетыжьи ыӏуагъ, джэнэтым рягъащ. Олахьэ тян ыӏуагъ, сыпхьакӏагъ, сыбгъэшхагъ, а зы тӏэкӏур къыфэсымышӏэ хъуна ыӏуагъ, хьайнапэба ыӏуагъ. Зэкӏэ зи земыгъап ыӏуагъ, сызэрэнэсыжьэу дышъэр уикӏалэ къыфестыжьыны джэнэтым рязгъэщыщт. Кӏо сэ сытэджыжьын ыӏуи пэӏо шӏуцӏэри зытырихъожьи, кӏалэр икӏыгъ, ныоми щагум нэсыфэрэ ыгъэкӏотагъ. Мо тӏэкӏу зытешӏэм лӏыжъыр къэкӏожьыгъ. Лӏыжъыр къызэкӏожьым, ныор гушӏозэ пэгъокӏыгъ. Ей, ыӏуагъ, непэ къытэхъулӏагъэр ыӏуагъ, хьадрыхэм ыӏуагъ, зы хьакӏэ горэ къытфикӏыгъ ыӏуагъ, кӏалэм икъэбар къытфихьагъ ыӏуагъ, мыры моры хъугъэр дышъэри естыгъ, фезгъэхьыгъ зеӏом, лӏыжъым къишӏагъ зы нэутхэ горэм къызэригъэделагъэр, ныор. Такӏэ кӏуагъа ар ыӏуагъ, мокӏэ кӏуагъэ зеӏом, лӏыжъым шым зытыридзи нэутхэм лъежьагъ. Кӏо нэутхэр нэутхэба къежьэжьыгъэ къэкӏожьы, къэкӏожьы къэси къызэплъэкӏы зыгорэ къылъэкӏуа шъоӏуа еӏом, чыжьэкӏэ къаплъэмэ зыгорэм сапэр дыригъэхьаеу шыу горэ къэкӏо. Ар зелъэгъум джа дэдэм зы шъхьакъуй горэ пхъэӏашэ иӏэу иӏыгъэу мажэ ӏут хьасэм. Джайди ши мы нэутхэр модэ мо шым тесэ къакӏорэ олъэгъуа ыӏуагъ. Сэлъэгъу ыӏуагъ. Джа ыӏуагъ дунаим къуихэ тырилъагъо хъурэп жьалэ ыӏуагъ. Къызэрэсэ уиукӏыщт ыӏуагъ. Мэм паӏо зытехъу ыӏуагъ, мо чъыгым дэкӏуай ыӏуагъ, уипсэ хэхыжь ыӏуи, адрэри щыни, а Тхьэ къысауи ащыгъум ыӏуи пэӏо шӏуцӏэ зытехъуи чъыгым дэчъэягъ. Мыдрэми пхъэӏашэкӏэ къиубыти жъорэм фэдэ зишӏыгъ. Лӏыжъыр шым тэсэ къэсыгъ. Мыкӏэ ыӏуагъ, пэӏо шӏуцӏэ техъуагъэ зыгорэ блэкӏыгъа ыӏуагъ. Джы къызыгущыӏэкӏэ модрэ чъыгым тесым къышӏэщт, мощтэ иӏакӏэ сыдыкӏэ ригъэлъэгъоу бзэгу имыӏэм фэдэ зыкъигъэлъагъу, бзаком фэдэ зишӏэу чъыгым зэрэтесыр лӏыжъым гу лъиригъэтагъ. Лӏыжъыр чъыгы чӏэгъым кӏахьэмэ дэплъеймэ зыгорэ тес пэӏо шӏуцӏэ техъуагъэу къех бзэджэрыф еӏо къехрэп, къех бзэджэрыф еӏо къехрэп. Адрэм къех иӏофэ пэӏо шӏуцӏэ нахь зытырехъо икуй лъиримыгъэщэу сэ сыкъуеп, сэ сыкъуеп еӏо нахь лъагэ дэкӏуае. Къех къехрэп, къех къехрэп. Лӏыжъыр губжи шым къехи ари чъыгым дэкӏуягъ. Ар чъыгым зыдэкӏуаем модрэ нэутхэм пхъэӏашэкӏэ иридзи, шым зыкъытыридзи къыӏухъушъутыжьыгъ. Лӏыжъыр унэм пшъыгъэу, пкӏэнтӏагъэу къэсыжьыгъ, ныор къыпэгъокӏыгъ. А Тхьэ къысауи ыӏуагъ, сыд къохъулӏэгъапэр ыӏуагъ, узэӏуихьагъэу ыӏуагъ, плъыжьыбзэу узэӏуихьагъэу къэбгъэзэжьыгъ ыӏуагъ. Лӏыжъыр ныом къыфэгубжыжьы. Зэӏун еӏо, бэтэмалы ныожьыр ыӏуагъ, зи хабзи пшӏэрэп, адыгагъи пшӏэрэп еӏо. Джы ащыжьам лъэсэтэщтэ нэсыжьыны тикӏалэ дышъэр риты шыр къести сыкъэкӏожьыгъ ыӏуагъ. Зэрэшӏэнагъэр зыкъыхимыгъэщэ Ары. нэутхэм зэрэтекӏуагъэр адэ зэрэкъыгъэр къимыгъэлъэгъон фаеба. Нэфисэ къеблагъ ишӏэрышӏэ загъорэ. Окӏодыжьы, зыгорэхэр къытфэпӏотэщтба, тхыдэжьы фэдэу, едэ зы упчӏэ горэ сиӏ. Мыекъуапэ ущэпсэу, арба? Шевкет, къысфэгъэгъу. Нафисэм ӏэшӏагъэ иӏэхэмэ сакӏэупчӏэ сикӏас. Сыд щыгъынхэрэ тыжьынхэрэ зыӏо ӏэшӏагъэхэмэ япылӏахэр къытфиӏуатэмэ нахь сигуап. Зыгорэкӏэ къыщегъэлъагъуа, зэӏуегъакӏа, тэщтэ ягъэфедэхэрэ джахэр къытфиӏуатэмэ лъэшэу сигуап. Дэгъу, къерэӏуат, тедэӏунба. Тэ тэшӏэ адыгэ джанэхэр, шъхьаем мо мафэ къэс пщыгъыным пае тэшӏэ. Урамым къэпкӏуахьынэу, ну, ащтэу тиӏагъ. Джанэ зыщыплъэмэ джэгум, етӏанэ укъэшъомэ. Аба? Джа фэдэ тиӏагъ. Тэ тигушыпсэхэр, тэ тихабзэ мафэ къэсым пае, ну, дунаем щыгъынхэм къэдгъэлъэгъонэу. Етӏанэ джащтэу зэрэдунае къэтэкӏуахьы, цӏыф бэ дэдэу къэралыгъом щыщхэр къытэупчӏых, хэтэмэ шъуащыщ, аба мы фэдэ джанэхэр шъущыгъэу. Тэ, ну, ясэӏо, тэ тыадыг, адыгэ сӏомэ ащтэу тэ къыгурыӏохэрэп, черкес сӏомэ, черкес, къыгурэӏох нахь дэгъоу. Етӏанэ джащтэу дунае къэтэкӏуахьы, загъорэм адыгэхэри къытпэгъокӏы, тиджанэхэм ары. Ну, къыгурэӏох тэ тызэрэадыг, шъо адыгэ тапэ къефэх. Етӏанэ шъо шъуадыгэ, шъо ары, ары тыадыг. Кӏо загъорэм джащтэу тэлъэгъу цӏыфхэр. Тыдэрэ къэралыгъохэр къэшъукӏухьагъ нахьыбэрэмкӏэ? Бзылъфыгъэ джэнэ закъу афчӏыгъэрэр, хъулъфыгъэми афэшъучӏырба? Хъулъфыгъэхэри ары, ахэт, ахэт. Кӏо, пшъашъэхэм пае емыкӏу шъумышӏ нахьыбэу тэшӏэ. Ары. Хъулъфыгъэхэм пае тэшӏэ. Адыгэ джанэхэр. Мы шъо шъуиӏэшӏагъэхэр тэри зэгорэм Тхьэм ӏомэ тлъэгъун Истамбул е Тыркуем къашъухьами. Кӏо, Тыркуми афэдэ ӏофхэр дэтыба, Мыекъуапэ адыгэ унэ фэдэ Налчыки дэт, афэдэ Истамбули зы унэ дэт. Джахэмэ нэӏуасэ шъуафэхъумэ шъузэдэлэжьэн шъуиӏэшӏагъэхэр нахь жъугъэфедэнкӏи хъун. Кӏо, сэ къызэрэзгурыӏуамкӏэ, шъузэрэадыгэр щыгъынкӏэ тамыгъэ къыхэшъогъэщы. Ар дэгъу дэд, дэхэ дэд. Етӏанэ уӏегушӏукӏынэу зыгорэ къэсӏон, джырэ ныбжьыкӏэхэр зэкӏэ е зы адыгэ бэйракъ цӏыкӏу хэгъэнагъ, е зы бгъэдэлъ, е зику адыгэ тетхагъ, е иджанэ адыгэ тетхагъэу урамым тетых. Джы нахь адыгэ гупшысэр ныбжьыкӏэмэ къяштэжьыгъ, адыгэ лъыр къэущыгъ. Адыгэ лъыр къэущыгъ, ныбжьыкӏэхэмэ гугъапӏэ лъэшэу, гугъапӏэ дахэхэр къытятэу сэлъытэ, сэлъэгъу ыкӏи сэ сикуи адыгэ тетхагъ, кӏо адыгэ бэйракъ цӏыкӏу тетхагъ, кӏо гъогу пчъагъэмэ сырикӏомэ сыкъягъэуцо, сэлам къысяхэу адыгэхэр тызэӏукӏэжьэу, ӏаплӏэ зэтщэкӏэу, нэӏуасэ тызэфэхъоу бэ къыхэкӏыгъ. Хамэм хымэ къэралы ущыпсэу зыхъукӏэ къытэдэӏухэрэми ясэӏо, зы адыгэ тамыгъэ горэ бэйракъ хъун, сэщ къэс мо пчъэм хагъапкӏэрэ мыстхэмэ афэдэ хъун, е паӏо къыптехъуагъэм, е уику зы адыгэ тамыгъэ горэ темытынэ амал иӏэп, зэкӏэмэ сялъэӏу джа фэдэ тамыгъэкӏэ зыкъыхагъэщынэу. Лариса, уи усэхэмэ ащыщэ зыгорэ укъызеджэн къэнэжьыгъэба? Къэнэжьыгъэп нахь. Сэ ыужырэ уахътэм кӏэкӏэу сатыриплӏ хъухэу джа фэдэ усэхэр стхынэу езгъэжьагъ. Адыгэ рубайхэкӏэ сэ сяджэ. Къыздэхъугъэми сшӏэрэп. Сыгу къыдэкӏышъыр сэтхаба, шъукъедэӏунэу шъукъесэгъэблагъ. Тигуап, къеблагъ. Зыгорэ лъэшэу къыбгурымыӏомэ ыуж икӏ, гъэгупсэф угу пшъыгъи. Дунаим щыӏи щымыӏи пстэумэ уащыгъозэн плъэкӏыщтэп, узэкӏокӏыни. Рубай, рубай, адыгэ рубай апэрэу зэхэсэхы. Ары. Рубайхэр Омар Хайям етхых. Ары. Пштагъэ? Да. Омар Хайами ирубаихэр лъэшэ цӏэрыӏоу дунаим зэӏэпахызэ яӏыгъ ыкӏи загъорэ француз романхэмэ къащытхъузэ къаӏуатэ. Пӏоми хъущт, ахэм сяджэным бэрэ сикӏас. Арышъ, сэри ар адыгэ шэн-хабзэ зэхэтыкӏэхэм, адыгэ дунаим, адыгэ щыӏакӏэм тегъэпсыхьагъэу сэри сыгу къэкӏых зыгорэхэр, арба усэ сатырхэр. Кӏэкӏэу ары кӏезгъэжьагъэр. Тхьэр пшӏошӏы мэхъу оӏошъ, тефэу зэофапэ. Шъхьарыхъор непэ гъомылынчъэм пэӏоохъу. Узфаер щылъ шӏункӏым хэт пщыгъуапэм. Угу шӏуцӏэшъ, шъхьапцӏэу укъысщэхъу. Гур шъхьэм ебэны загъорэ, шъхьари ебэнэу гум къыхэкӏы, ау гум къыгурыӏорэп текӏуагъэр, шъхьари ащ щымыгъозэн елъэкӏы. Философие гъэшӏэгъонхэр ахэлъ, машаллахь. Лариса. Ари джары. Жъыгъом илъэубэкъу зэкӏужь, тхьакӏумэхэм зэхамыхыжь. Уапашъхьэ къиуцуагъ уипсэӏукӏыжь, олахьи ари къэмылъэгъужь. Ар тӏэкӏу мыстарэу. Убаеу зыпшӏошӏыжьэу унапшӏэ дэщэягъ. Ары. Убаеу зыпшӏошӏыжьэу унапшӏэ дегъэщай, сэщ нахьи о узэтефагъэу хэгъэӏукӏ. Лӏэныгъэм тишӏыжьыщт зэщизэу, пшъхьэ фэшӏоу псэу, укъысэмыплъ, ащ земыгъэукӏ. Ары. Озанхэр пчъагъэ зэӏушӏазэ зэныкъокъух, мы фэдиз мыстым сакъыхэфа, сэ зыгорэ къэсымыӏощтмэ, ола къысчыхьащтхэм. Мары джыри пчыхьэ хъугъэ, чэмхэр, мэлхэр къыдахьажьыгъ. Сэри сигугъур хэкур ары. Уашъо цыпэ, уашъо нэсым нэсэ чыжьэ, чыжьэ сэплъэ ашъхьам. Мары джыри пчыхьэ хъугъэ, тыгъэ къохьагъум ошъуапщэм, пчэплъым плъыжьыбзэ хэкӏуадэрэ тыгъэмкӏэ хэкумкӏэ сэплъэ. Сэри сигу мэкӏоды, сэ сихэкужь, сиджэнэт хэкур сыкъыпфэзэщы. Тхьашъуегъэпсэу, тхьэразэ къышъохъу, тыжъугъэтхъагъ, тигуапэ дэдэ хъугъэ. Ежъугъэхъун щымыӏэмэ ятӏонэрэ пычыгъоми тхэкӏыжьынызы, хъохъу горэ къэтхьынызы, дыуа горэ къэтхьынызы, тигугъур, тхьаматэхэр, гуащэхэр, пшъашъэхэр, тигупсэхэр, тэ тигугъур адыгабзэр ары, адыгэ лъэпкъыр ары, тихабзэрэ тибзэрэ арызы, мощтэ гъэшӏэгъонэу программхэр зэхэтщэу видео зэхэщым ихьэдэфыр, игугъур тибзэ щымыгъупшэжьынэу, тибзэ псао къэдгъэнэжьынэу, джары тигугъур арызы. Амин. Адыгэбзэкӏэ амин зыӏорэ бзэр бзэхэр орэмыкӏоды орэбагъо. Адыгэбзэкӏэ амин зыӏорэр, зыӏорхэрэр Тхьэм псауныгъэ къаритэу игъэбэгъонкӏэ Тхьэм телъэӏу. Адыгэ лъэпкъым инэфынэ тибзэрэ тихабзэрэ къэзгъэгъунэщты тинанэхэр, тисабыйхэр бзэнычъэ къэрэмын къэмыгъан титхьадах. Къэкӏорэм адыгабзэр, кӏожьырэм адыгагъэр игъаӏорышӏэ иӏыгъэу, щымыгъупшэу, егугъузэ, тибзэ зэрахьэу, тыбэгъонкӏэ Тхьэм телъэӏу. Адыгэбзэкӏэ амин зыӏорэмэ амин пчъагъэм минхэр яхахъозэ, тылъыкӏотэнэ Тхьэм насыпыр къытфишӏынкӏэ телъэӏу, тэлъаӏо. Амин къэзыӏорэмэ псауныгъэр ипэ итэу, баиныгъэр къылъыкӏоу, ямурадхэр, янасыпхэр къадэхъоу, Тхьэм насыпышӏу ишӏынкӏэ Тхьэм телъэӏу. Адыгабзэр зышӏэрэм зымышӏэрэм зыфигъазэу, фищаеу, ригъашӏэу, тибзэр пытэ-пытэ ӏыгъыныгъэр Тхьэм насыпыр къытфишӏынкӏэ телъэӏу. Тигу илъыр тхьабзэ хабзэу, къабзэу, тижэдэлъыр адыгабзэу, типсэуныгъакӏэр уихабзэ закъо гъогум титетэу къыдэбгъэхъункӏэ тыкъыпфэлъаӏо. Бзэ зимыӏэр бзакоу, емыджэрэ ӏумэеу, тыкъэмыгъан титхьадах. Тэбгъэӏурэр гулъытэу, тхьабзэрэ тихабзэрэ уихабзэр къытщымыгъупшэу, тиӏотэжьхэр тытхэу, тытхырэм теджэжьышъоу узнычъэ псауныгъэ къыдэбгъэхъун титхьадах. Амин, амин, амин. Тхьэразэ къышъуфэхъу. Хъохъу дахэх. Тхьашъуегъэпсэу. Исам. Усэхэр дэхэ дэдэу къэшъуӏуагъ. Шъуигур адыгагъэ шъухэлъ. Тиадыгэ лъэпкъым Аль-Ихьсан шъори къэшъуӏэты. Джащтэу шӏу шъулъэгъу, Алахь Талэ шӏу шъулъэгъу. Сыфэлъаӏо, Тхьэ шъуегъэпсэу, тигопэшху сэри Лариси, Лариси усэ дахэхэр къыӏуагъ. Ар Алахь Талэ къышъуитыгъ мы фэдэ амалы. Джащтэу кӏо адыгэ лъэпкъыр къэтӏэтынэу тэ тиӏэхэм аба зэкӏэ тиӏ. Мары къэшъогъэ дахэ. Тащтэу усэхэр адыгабзэкӏэ шъотхы. Етӏанэ тхьапшэ тешӏагъэ илъэсхэр адыгабзэ шъущыгъупшагъэ. Аба Адыгеим адыгэ лъэпкъым шъущыӏагъэ мы фэдэ цӏашхом фэдэ шъогущыӏэ адыгабзэкӏэ сигопэшху. Лариси тхьаегъэпсэу, шъори ары. Алахьэм шъуегъат. Къызэрэкӏуамкӏэ лъэшэу тигуапэ хъугъэ, хьакӏэ лъапӏэхэр. Иншаллахь джыри тызэӏукӏэн тигуапэ дэдэ хъугъэ. Тхьэ шъуегъэпсэу, шъори тхьаразэ къышъуфэхъу. Алихсан бзэ хасэм итхьаматэ зыфэзгъэзэн. Алихсан къеблагъ, ятӏонэрэ пычыгъори тэухы пэт. Къеблагъ, Алихсан. Къытэдэӏухэрэ тиадыгэ къотэгъухэр, тихьакӏэхэр, тишыпхъухэр, Йылмаз, ти хьатыякӏо Шевки, зэкӏэми Тхьэ шъуегъэпсэу. Тэ тылэжьэщт, тибзэ дгъэкӏодыщтэп, тэ мы зум къодыерэп. Тэ тителевизиони мэлажьэ, тирадио мэлажьэ, Нанаф радио, Дара телевизио мэлажьэ. Тэ тибзэ куп 10 300-м ехъу, маф къэси адыгэкӏэ тхыгъэхэр тэгощы. Зэкӏэми ягупшысэхэр адыгэ кӏатхэ. Тикӏодырэп. Илъэситф ипэ тэ тытхэщтыгъэп, джы тхэрэ цӏыф бэ тиӏэ хъугъэ. Тибзэкӏэ тэгупшысэ. А зы Тхьэ шъуегъэпсэу. Мы программэр тэ тӏэкӏу дахьэ дгъэкъудыищт. Бэрэскэжьэ пчыхьэрэ сыхьат бгъу, мэфэ закъо пчыхьэрэ сыхьат бгъум тхьамафэ къэси программхэр кӏыт шӏоигъу хэкумкӏэ, Америкамкӏэ, Кфар-Камамкӏэ, Юрдункӏэ, Тюркиемкӏэ хьакӏэхэр тиӏэщтых. Ямакъэхэр зэхэтхыщт. Тэ мы программэм щэм етыгъэу бгъукӏыр адыгабзэр ары, зыри тигупшысэхэр ары. Адыгабзэмкӏэ умыгущыӏэу мы бзэр къэбгъэгъунэщтэп. Дэгъоу тэшӏэ тэ. Сыди орэу, пхэнджи къатӏоми, ӏонда къатӏоми, адыгабзэ къэтэжъугъаӏори, ар игъоригъоу зиузэнкӏыжьыщт. Зэкӏэм Тхьэ шъуегъэпсэу, Шевки дэгъоу зебгъэкӏуагъ, опсэу, Йылмаз ори тӏэкӏу уиусэхэм тыгу ябэгыгъ. О, Лариса, адыгэ макъэр титхьакӏумэ къебгъэӏуагъ, иужь дэдэми Нэфсэт зытет шыпкъэр къыӏуагъ. Шъопсэу, шъотхъэжь. Дунаим тет адыгэхэр тыдэ щыпсэуми, тыдэрэ къэралыгъо Ауропэри, Америкэри, Юрдыни, Суриери, Тюркиери, хэкури къытэдэӏухэрэмэ зэпстэуми сэлам фабэхэр, сэлам гуапэхэр яфетэгъэхьы. Тхьэ шъуегъэпсэу, шъукъытэмызэщ, тэри тыкъышъозэщырэп. Тихьакӏэ лъапӏэхэми къызэрэкӏуахэмкӏэ тхьауегъэпсэу ятэӏо. Цэй Йылмази сэлам фабэхэр гуапэхэр ерэгъахьыщтмэ, къыӏощтмэ, етымыгъэсэжьы рапшӏэ. Къеблагъ, Йылмаз. Сэ къасӏо сикӏасэр кӏо тэ хьазырэ хэкӏотагъ. Тэ тигугъухэр, тигукъапӏэхэри, тикӏалэхэр ары, тисабыйхэр ары, ныбжьыкӏэхэр ары. Сэри Тхьэм сызэрэфелъэӏурэр, Тхьэм тикӏалэмэ яжэ адыгабзэр, ягъашӏэ адыгэ хабзэр херэмыгъэз. Орэпсэу адыгагъэр, орэпсэу адыгэ лъэпкъыр, орэпсэу адыгэ хэкур. Орэпсэу, орэпсэу. Тхьаматэхэр гуащэх, тхьаматэхэр гуащэхэр, пшъашъэхэр, тигупсэхэр нычэпэрэ ятӏонэрэ пычыгъори тыухыгъ. Къэкӏорэ бэрэскэжьэ мафэм Тхьэм иӏомэ тызэӏушӏэнызэ нэмыкӏырэ хьакӏэхэр тиӏэщтых. Ай къылъыкӏоу джыри мэфэ закъом нэмыкӏ хьакӏэхэр къедгъэблэгъэщтых. Тхьашъуегъэпсэу, тигуапэ хъугъэ. Алахьэм шъуегъат. Тхьэм ӏомэ Шевки, джыри махэ зэпиутыгъ, Шевки. Мы программэм онлайнэу шъукъеплъын фэшӏкӏэ Адыгэ бзэ хасэм Фейсбукым Адыгэ бзэ хасэм шъукъыхэхьан фай. Гущыӏэм пае шъо шъухэт, шъо шъукъеплъы, шъо шъуӏэхэри хэжъугъэхьэх. Тэ тиер Адыгэ бзэ хасэм ер литератур, адыгэ къодый, политик ӏоф хэтэп. Онлайнэу шъуеплъын фэшӏкӏэ еплъыщтыр мы мыслым Адыгэ бзэ хасэм къотэгъо хэхьан фай, ежьы къыфэен фай, сыхашъу къыӏон фай, тхьашъуегъэпсэу шъучэщ шӏу. Тхьашъуегъэпсэу. Тхьэм Тхьамэ шъуелэ. Шъуичэщ шӏу. Тхьашъуегъэпсэу зэкӏэри. Хъяркӏэ.